Imana si betingi. Imana ni Imana ikwiye gusingizwa, ikwiye gusirimbirwa. Imana ntacu mudirigana, irabikwiriye gusa. Ikwiriye kuririmba zonyine gusa. Ntabwo uzuririmba sha ubu ni faranga. Ukwiye kuririmba Imana gusa, kuko irabikwiriye gusa. Abantu bafashe Imana ya betingi bayifata nk'umufungurane. Twaje kubasura mu kugira ngo Imana zo kutugura tugeze i Kigali. Twaje kuko bikwiriye kubikora. Amen. Umvishe papa, umvishe. Hanyuma yavamo akacari. Ariko arakanya ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Utina kwimana Utina kwimana
Mito
kubera kuko iyo abantu basiganye sinzi ko bisabemerera Tezimana ishobora haleluya na pastor gatuheza na president amen Tezimana ishobora haleluya numara twakugaje yende kugenda hapa franga kila tutanguna Tezimana mwezi kishaka tuhaya kaza